Rosina yenglubada car ama thausilaktuna sumangda kangkre. Leima amadi Rosie yengnaduna lay. Chawbaga loinana kunjo garite kumtharae. Leima chawbo oirambatuda masado khara safare. Leimana kaitobirage mai babo ngasidi yam thengna halaklisiba. Astumna chawbada hanglai. Aduga amu kunjo da yenglaga taibungo sina kanano. Astumna chawbada hanglai. Chawbana Mama warise yam sangre. Ai horen fazana leirage. Chawbana amu kunjo da onjelaga. Oja sina aigi loinabine tungdugi sina ichanupine. Asi haina kunjo da yenglaga hairae. Kunjo na Rosie da yenglaga ichana kaimin kauba. Asumna nak faitaradana hanglai. Rosina Baba ai Rosie kawe. Kunjo di ningolga yausade. Rosie bu urubada hena nushiba pokle. Kunjona oh ichadi hauze hauze kai hotnariba. Wa ado loiba nangdringai kunjogi phone dagi call amma laksilai. Wari ado marak thatkre. Kunjo phone ado paikhatli. Kunjo na hek paikhalubaga Bimolana moi babo hanbirakdriba. Hauze kaida laigeba matam se yam thengle ko moi babo hanbiro. Astamna yam pakhatna hanglai. Kunjona hale mama ai taw magi yumda leiriye kaisu nung sathi ganuda hale asti hairaga phone ado thamgre. Kunjona oja adude ai amu hangrage asomda pakhatnara male. Asi hairamaga amu Rosie di yenglaga Kunjona bema babung amu chaluki ko. Asi hairamlaga Kunjo chu chatkre. Rosina hoi babung asi haina tapna khumdana lehawe. Astamna wari watai ngahek sanarumlaga Kunjo hangre. Leima amadi Rosie ga loinana chawba imungda changlai. Leimana moi babo phi hongbiru. Fare odo nodi charabone. Sadriye ibemaso pabungla ga jadunina ngairamlibane. Noi ko adum chathoklamluba yarasibu. Hoi charse thidoklam loko ai fi amda hongkege. Asi hairamlaga chawba ma phi hongba changkre. Rosie amadi leimana chanaba thaknaba sing ado sillangli. Somdana Bimola ngahekta leitade leiba ngamdre. Bimolana as hauze pause kaidawduna leikrabasano khangdemi. Nongmata asumna thengna halaktabani ko kaidawrabano khangdim. Asi haidana machinda murmum sonduna leijai. Amu Bimolana ibungo achoba nangmana babungdo kayawre haige phone amta jausilune. Rahul hoi haidana kunjoda call hek tawbaga gari thausilaktuna khamkibagi makhol ama tarai. Bimola Rahul Sunita amadi tomthil makol ado tabadagi mangolomda chenthorae. Bimola thong ado hangdoklaga chenthorakpada Kunjo su changlakpaga mapa chanarudana Bimola ga Kunjo ga thongzel adoda makok anido yaisene. Bimola makok ado nannalaga as ikhade khaladana kai jangina ngausinneriro khangdene. Asi haina Kunjo da nganglai. Kunjo makok ado nalaga nangna pakhalamanina chansilainine. Rahul Sunita amadi tamten mama mapagi mato ado yenglaga machin kumladana domina nokjai. Bimolana laose yari chak janaba thiramlage ko firo godom to hongdopiro. Asi hairamlaga Bimola changke. Kunjo su hoi haibaga mong ado nomlamlaga Kunjo kada changkre. Kunjo mapi marol hongdokpa loiraduna chakhumlomda lakpani. Adobu Kunjo chakhumda changdana thongzilda leptana laikre. Omauga loinana Bimolana chanaba sem saribadu yenglaga Kunjo mapi sintherai. Aduga amu Kunjo macha Rahulga tomthingana famlaga nok-noktona wari saribadu amu yenglai. Kari khalurabano khangde Kunjo ngasidi macha tomthinbo nungshina yengjai. Arepa laitana mapi sintherai. Bimolana mama laithorakpada Kunjona mapi sinthadana tomthinda yengduna leiramadu ure. Bimolana moi babong kaidawbirage. Kunjo sinthairamba mapi singado fatfat taithoaga nakfitawrai. Rahul amadi tomten mama laithorakdana yenglakpadadi Kunjo nokmi tawraga changsilai. Kunjona charse chaklambada yadrese. Bimola Kunjogi matawse chingnaba boklai. Adobu tumina leire kaisu haijadre. Astamna harau chak ado chaminaduna toknare. Bimola amadi Sunita kolek sing ado loisinminare. Sunita thabok loiraduna Ima thabak singse loirabane. Asi hairaga Bimola da yenglakpada
Bimola nusuk nungja tawraga wakhal amada tawduna laibado urure. Sunitana, Ima, Huimau, kaidawrageba? Asumna Bimolagi masa ado nom hanglai. Bimola mamona masa nomlakpaduda wakhalai. Bimolana, loiraboy bema, fare, pothajaruro. Asi airamlaga Bimola makhoigi kadamna changkre. Sunita mamagi mato aduda tingak yingladuna lehawe. Wakal macha kharasu khalai. Bimola tumba changlaklabasu tumbadi yaramde. Ngasai mapuroibana nusuk nungjanana mapi sinthaduna laibado masu kari tawrabuna haiduna jingnabana pumen helai. Noktuna laisaramba mapuroibana ngasi macha tamtena yinglaga mamitagi mapi sinthaduna yinglambado karigino khanbada laifam chafam khangdre. Asumna khaladuna ahingadu laire. Adubo Bimola haying nonganbaga mapuroibagi mafamda hanglage khanuna haujikti matang chadre asi khalaga laikre. Masu atum thakre. Mathangi ayukni Kunjona macha momobo puna kauduna laknare. Bimolana, mai babo ichai musu lakle. Kunjo macha ani da mapi sinthaduna yinglai. Aduga Kunjona, achoba nangna nanabu kayam nuksige haibado ipa khangba pame. Kunjona mapi sinthabado uraga tumthinna. Babo kaidorage kayi kablinoba. Babo, asuna Kunjogi manakta pamtarai. Rahul sama babungi matause kaina haifam khangdre. Rahulna, Babung, aina tomtinbu yam nusiye. Babung, aina mangoda ngangsakliba mayamse. Mabu matik jaba mi mo aina bahaiduna ne. Nachana irenkhaki inabu kaigi nusiroi. Aigi thawaidagi hena nusiye Babung. Bimolana, Mai Babung seng haibiyo. Ngarang tikna halaklibada kaidawba yawkeba moi Babung. Sengnamta haibiyoba ngarangdagi moi Babunggi maithongda tariba awaba mamido ai khangjaye. Kanana kai hairaklageba? Kaigi moi Babungna waribana haibado sengna haibiyo. Asumna Bimolana Kunjoda hanglai. Kunjo kapna nganbagi wari amadi nganbagi mama mapagi fibam kudimak amati chithadana Bimola amadi Rahul Sunita tomthina tamlame. Aduga Kunjona, ichangan bagi laibakto, icha tomtindadi tahaningdi. Hayeng aikoina laikidraba matamda, achoba nanga imogana imungsige ahlaibada oyhogadoribane. Matamda noina nanauba mirai birakanuko. Sunitana, Babung, inauba aikoina kaidamnunga mirai roye Babung. Aini yemsida heklakpadagi tomthinbo aigi inauni haiduna khalle. Aigi ibuktoki ichani hainasu khalibane. Babung, namauna inabu kaidawnuna mirairoye. Aduga imana pambadumak namauna ngangtona thamjagani Babung. Bimoladi mamogi wahisingdu tarobadage mapi tagiba khanghaude. Bimolana, imaudane matik chabi yum amagi mau haibado. Nangbo aigi imau oina phangjabase aigidi kayada laibak phagraba. Asi khanana Bimola mitlodo arepa laitana mapi sintharae. Momon mino amaga loinana momoda nusina yingjarai. Tomthinde nganbagi pau kayado tarubadagi masada laifum chapam khangdre angauba amagum kablai aduga Tomthina, Babu nganbado aigi marupne nachagi classmate ne aigi punsida makhoigumba thamoi sengba marup amarta thengnarakdriye Babu. Ai nganba kaba sanado yam nusiye. Asi haiduna Tomthin kablai. Rahulna, Babung, nganbagi mado namaugai gana hospital da pukhalamlibane. Nganbagi mamanaba aniga moi mabok tokpa amaga mari mata haibra aduga lehobane. Tomthindi laifam chafam khangdre kapna Tomthina, Babung, lao nganbagi manakta chaluse lao Babung. Asuna Kunjogi masa adu nomdana hairei. Kunjosu hoi haiduna Bimola Rahul Sunita amadi Tomthinga loinana nganbana lairiba hospital aduda makhoi puna chatkre. Somdasu chawba ngasidi thabaga chatre. Chawbanasu Rosie amadi laimada mana ngarang thengnarapa amadi nganbagi wari pumnamak tamlami. Chawbana, aidi icha nganbado kayada nungsikraba mapabung amadi mamagi khanbadane kayada wazaraba ichado. Aikoigidi icha nupasu yaudabανina
ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯖꯤꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯃꯦꯠꯅꯦ, ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯅ, ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯣꯏ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ, ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯕꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯈꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯄꯒꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯄꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯕꯤꯃꯣꯂꯥ, ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯩ꯫